Sziasztok, köszöntelek benneteket Pozsony-liget faluból. Itt áll mellettem a történelmi szerelvény, amivel az egykori pozsonyi keleti rendezőbe fogunk menni, ahol idén tartják a 2026-os rendezvényt, aminek a neve Rendez. Tartsatok velem! Pozsonyban 2026. június 13-án és 14-én tartották meg immár a 26. Rendezt. Az egykori keleti rendező pályaudvar ma már vasutas múzeumként működik. Több helyszínről is nosztalgia szerelvény indult a rendezvényre. Én Ligetfaluban szálltam fel a Papagáj vontatta igazi fabados szerelvényre. A belépő ára 13 euró volt. A közel 50 perces utazás Nove Mesto és Récse állomásokon keresztül történt. A vonat végén egy bulvár volt, ennek az utolsó 100 méteren volt jelentősége, amikor a múzeum területére tolatási művelettel álltunk be. Gyermekkoromból van néhány foszlány az emlékezetemben a gőzös vontatta vonatokról és a fapados kocsikról. Nagyon hangulatos volt az utazás, ahogy a közel 100 éves kocsi recsegett ropogott, közben a gőz alaposan átjárta a szerelvényt. Meg is könnyeztem, de nem a meghatottságtól, hanem mert csipte a szememet a füst. És eljött az indulás pillanata. Hallgassátok csak! Megérkeztünk Pozsony Nove Mesto állomásra. Itt egy 5 perces forgalmi tartózkodás volt, majd ezután elindultunk Pozsony-Récse irányába. Ez már Pozsony-Récse állomás. Itt volt jelentősége a szerelvény végén lévő buvárnak, ami behúzta a vonatot a múzeum területére.
Itt kell elmondanom, hogy a rendezők nagyon jó munkát végeztek, egy színvonalas, műsorban gazdag, és főleg a működőgépek miatt egy látványos, nagyrészt gőzmozdonyokból álló bemutató részese lehettem. Ahogy mondtam már, eleve egy múzeumról van szó, így a régi alakjelzők, tekerősorompók, a különböző speciális vasúti kocsik, mint Daru, Hókotró, Hómaró már eleve ki voltak állítva. Voltak régi motorkocsik, személykocsik, és hoztak egy katonai kocsit is. A rendezvényen nagyon sok szervező volt, akik ügyeltek a biztonságra. A mozdonyparádé alatt a parádé területe teljesen le volt zárva. Gondoltak a nézőkre is, mert 3 pőrekocsit beállítottak, amiről jobban lehetett látni az egész eseményt. És mögöttem pedig a Pozsony országhatár széli helyi érdekű vasútnak az egyik mozdonya látható, összesen 2 darab volt belőle. Itt van kiállítva, amit tudni kell róla, hogy itt Pozsonyban nem tud közlekedni, mivel a villamosok azok 1000 mm-es nyomtávon járnak, ez pedig normál nyomtávú. Adódhat a kérdés, hogy 100 évvel ezelőtt hogyan tudott közlekedni. Nos, a válasz nagyon egyszerű. Pozsony belvárosában volt egy harmadik sín lefektetve, amin a normál nyomtávú Pozsony országhatár széli hév is tudott közlekedni. Egy másik érdekesség, hogy ennek a hévnek a hagyományos villamosokkal szemben elsőbbsége volt. És egy harmadik érdekesség, hogy ennek a mozdonynak volt egy harmadik áramszedője a mozdony oldalán, ez most nincsen rajta. Ennek a segítségével lehetett Köbcsénynél a kocsikról lejárni, illetve körbejárni, mert Svehát, illetve Köbcsény között 15 kV-tal közlekedtek a vonatok. Pozsony és Bécs között 1913-ban indult meg a helyi érdekű vasút. Azonban hamarosan kitört az első világháború, a háború végével pedig felbomlott az osztrák-magyar monarchia, Pozsony pedig Csehszlovákiához került. 1920 és 1935 között több változás is volt a vonal életében. Volt, amikor csak Pozsonytól Altárig közlekedett a hév, volt, amikor helyreállították Bécsig a közlekedést. Végül 1935-ben szűnt meg a közvetlen összeköttetés. Ekkor integrálták a Pozsony országhatár széli helyi érdekű vasutat a pozsonyi villamoshálózatba, és az 1000 mm-es nyomtávon működik, ezért ellehetetlenült a közvetlen összeköttetés. A budapesti Ganzgyárban 2 példányt készítettek a pozsonyi hév számára ebből a mozdonyból. Az 5-ös példány jelenleg Máriacelben van és működőképes. Ez a példány még felújítás alatt van, lelkes szlovák vasútbarátok vásárolták meg. Itt Pozsonyban nem is fog működni, mivel a pozsonyi villamos hálózat csak 1000 mm-es. Ezért azt tervezik, ha felújították, akkor kiviszik Bécsbe, és az ottani villamos hálózaton fog nosztalgia szerelvényként közlekedni. Közben erősen elkezdett felhősödni, és bizony leszakadt az ég is. Ez megakasztotta a szombati rendezvényt.
váltó le van zárva, és így nem lehet átállítani. Sajnos leszakadt az ég, és a esernyőm is tönkrement, úgyhogy most azt találtam ki, hogy van egy motorvonat, ami a főpályaudvar és itt a vasutas nap között cikázik, hogy erre felültem, aztán hát egy vagy két kört megteszek, és bízok benne, hogy jobb idő lesz, legalábbis az időjárás jelentés ezt mutatta. Bízok a jobb folytatásban. Mire visszaértem a rendezvényre, ismét kisütött a nap, és elkezdődött a mozdonyparádé. Mivel egy 40 perces műsorról van szó, ezért ebből csak részleteket teszek bele a videóba. A tagoknak rendelkezésre áll egy vágatlan verzió, a többiek egy csökkentett verziót nézhetnek meg. A linket természetesen be fogom szúrni. A hangerőt tekerjétek fel. Ešte raz predvádza sa nám párny rušeň Stoker 556 036 z Hrútok z roku 1952. Je to nákladný rušeň. Jeho maximálna rýchlosť bola 80 km za hodinu. Prezývajú Kigali alebo Kibol. Patrí k najväčším konkrétne tento rušeň bol pripravený ako výletkový predmet celotekčnej nostalgie. Dlhé roky ho prevádzkovala spoločnosť Máv Nostalgia, v súčasnosti patrí do organizácie Máv Radio Tour. A zaujímavosťou je, že je plne prevádzky schopný a vozí luxusné nostalgické expresy, napríklad Royal Bulgarian Express. 60. predvádza, prišiel do Bratislavy z Popradu a zaujímavosťou je, že mal celok zvarovaných kotov ako prvý svojho radu. Na Slovensku boli prevádzkované predovšetkým rušne Papagáj v Bratislave, Leopoldove, Zvolene a vo Hrútkach. Konkrétne tento rušeň jazdil až do roku 1977, čo je pomerne dlho, keď si to predstavíme. Do zbierok bol získaný začiatkom 80. rokov. Narodeninový 90-ročný rušeň 486 007 Zelený Anton. To je jeden z najvzácnejších a najvýznamnejších rušňov funkčných, prevádzkyschopných v Európe. Oproti ostatným je to rýchlikový párny rušeň. Bol vyvinutý špeciálne na ťažké osobné rýchlikové vlaky. To znamená veľa osobných vozňov.
Jeho približný výkon je 2250 koňských síl. Na párny rušeň veľmi obdivuhodné číslo. Predstavuje jeden z najsilnejších strojov. A jeho maximálna rýchlosť bola 110 km za hodinu pri zaťažení. Okrem tohto rušňa sa zachoval ešte jeden o číslo väčší, teda 008. Tento má číslo 007, ale 008 nie je prevádzky schopná. Tento rušeň zelený Anton 486007 je jediný. Vidíte, že zaberá naozaj na centimetr presne celú točňu. Ešte raz spomeňme, že oslavuje meniny a okrem toho aj 90. výročie svojej prevádzky. Vítaj zelený Anton, aj nám zapískaj. Áno, zatleskajme kľudne Vojtenu Oslavencovi. Vidíme aj symbolické vyzdobenie na čele rušňa vetvičkami, čo bolo typické, aby sa symbolicky pripomenula zvláštna udalosť dnešná. Tento rušeň bol schopný ťažké rýchliky voziť hlavne po štrbskej rampe alebo okolí Štrby, teda v náročných terénoch. Ale nevyzeralo vždycky takto krásne. V roku 1971 bol zrušený a neskôr bol prevádzkovaný ako vykurovací kotol, statický vykurovací kotol v panelárni Púchov. 9, známy ako Uhranka, Maďarka alebo aj Marka. Je to veľmi úspešný rad rušňov ešte. Tento rušeň vyrobila budapešťanská lokomotívka v roku 1950. Je to dvojvalcový a tendrový rušeň. To znamená, ak ste si mohli všimnúť, tie veľké rušne mašinky za sebou vozili ešte vozen z uhlín. Toto je tendrový rušeň, to znamená, svoj tender má integrovaný v konštrukcii. Môžete si všimnúť, že za kabínou má uhlie nasypané. Takže nevezie za sebou navyše vozeň. Uhranka k nám prišla vďaka dobrovoľníkom a kolegom z Múzea starých strojov Žamberk. Nemá za sebou tender s uhlím. Je to opäť tendrový rušeň, ktorý priviezlo takisto ako predchádzajúcu Uhranku Múzeum starých strojov Žamberk. Možno sa opýtate na tú prezývku ventilovka. Svoju prezývku dostal podľa atypického ventilového rozvodu pary. Rozvod pary bol atypický s názvom Lenz, čo bolo veľmi pokrokové riešenie na vtedajšiu dobu. Pôvodne jazdil iba v Rakúsku a Nemecku, neskôr aj pre československé dráhy. Je to rušeň s adaptovanou identitou. Takže ventilovka z Múzea starých strojov a Žamberk. A kolegovia vám ochotne veľmi radi prídu porozprávať všetko zaujímavé o týchto rušňoch, aj o Uhranke, aj o ventilovke. Keď zíde stočne, môžete sa u nich zastaviť, pozrieť sa, ako konkrétne rušeň vyzerá, v čom sú jeho záujmy. Bol je práve Bratislava Východ. Časť toho medzi podujatiami môžete vidieť odstavený práve tu v tomto areáli. A fanúšikov si získal najmä pre pravidelné jazdy z Bratislavy na Záhorie, do práve Plaveckého podhradia. Takže na točni máme rušeň Mazutka 555 3008. Ako názov napovedá, je prerobený na mazut. Vyrobený bol v roku 1943.
predstavenie. Na Slovensku sa tento ručeň objavil prvýkrát ako koristný na československých štátnych dráhach. Po druhej svetovej vojne a v roku 1964 bol rekonštruovaný na mazutové vykurovanie. Pôvodne ide o radu 652 až 400 Slovencov registrovanú radu 555 Ľudia v 80. rokoch bol získaný do cieľom a územie rozhodného centra. Je dôležité povedať, že aj moderné rušne majú u nás zastúpenie. Konštrukcia tohto rušňa je zaujímavým príbehom spolupráce česko-slovensko-chorvátskej, výsledkom čoho je nová rada Sever. Je to skriňový rušeň s dvomi stanovišťami rušňovodiča, motorový. Krásne vytočený motor. Ešte nám zatrúb do toho trošku. Rušne pôsobili okrem Zvolena a Popradu, napríklad aj v teplách Praha, Libeň, Plzeň, Cheb, Olomouc. A neskôr boli všetky dislokované na Slovensko, do Zvolena, Spišskej Novej Vsi, Prešova, Popradu a Lučenci. Zaujímavé je, že tieto historické rušne ukončili postupne svoju prevádzku až do roku 1997. Celková váha rušňa v službe je 111 tón. Prevádza sa na motorový rušeň prevádzky schopných pamätníkov Slovenskej rušňovej a konštrukčnej školy z Martina. Prezivku má teda podľa označenia, výtečného označenia francúzských motorov Pilštík 1130. Vítaj Pilštík, zatrub nám trošku. Vyrobený bol, ešte stále to dokáže, vyrobený bol v turčianskych strojárnách Martine. Celkovo bolo vyrobených vyše 300 kusov týchto rušňov. Tento konkrétny pochádza z roku 1970. Ide o legendárnu mašinku, jedna z najvyužívanejších, najvydarenejších sérií trakových rušňov z produkcie ČKD Praha. Vyrobený bol v roku 1969 a viac ako 27 rokov slúžil v jednom regióne. Jeho domovom bolo lokomotívny depo Olomouc, Šúpek. Celkovo má 1500 konských síl, maximálku 100 km h. Vyrobila ho v roku 1974 lokomotívka ČKD Praha. V súčasnosti sa o neho stará spolok Výhradné Vrútky, ktorý ho aktívne prevádzkuje. Ale do tohto stavu ho priviedli dobrovoľníci, že prišiel na konštrukciou, ktorá bola ukončená v roku 2024, čo nie až tak dávno. Slúži ako plnohodnotný prevádzkoschopný exponát na historických jazdách po celom Slovensku. Výkon je približne 1800 konských síl. Môžeš nám ešte zatrúbiť, okuliarník. Vítaj. O rušeň sa stará spolok Výhradné Vrútky. V historickom nátere spoločnosti železničná spoločnosť Cargo Slovakia.
sa nám naraz predviedli oba exponáty, zaujímavé je, že oba historické a súčasne oba plne prevádzky schopné a súčasne stále historické aj prevádzkovej službe. Zaujímavosťou je, že zelené rušenie Rosnička motorový strávil celý svoj prevádzkový život jedno depe, síce v Bratislave. Je to prototypový rušeň, bol vyrobený v roku 1961. Lokomotív ten ČKV Praha, závod Sokolovo. Rušeň bol akousi odpoveďou na potrebu vývinu novej konštrukčnej rady posunovacích rušňov, čo bola jeho primárna úloha, takisto vozba malých vlakov. Rosnička má stále čo povedať, ďakujeme chalanom, v súčasnosti sa o ňu starajú Albatroskou Bratislava a priviezla k nám aj krásny exponát, stále prevádzky schopný. A mozdonyparát délután elkezdték a gőzösöket újra szervezni, mert délután is indultak nosztalgia vonatok közelebbi szlovák városokba. Ezért láthatjuk a papagájt itt az indulási oldalon. Miközben a felújított Antont nézzük, elmondom, hogy egy pozsonyi bácsi megkeresett, és megkérdezte, hogy Magyarországon miért csak a 424-es van üzemképes állapotban, mikor Szlovákiában több mozdony is fel van újítva, és rendszeresen használják őket. Hát erre a kérdésre nem nagyon tudtam mit válaszolni. Azt el kell ismerni, hogy egy csodálatos szerkezetről van szó, és akik felújították, azok is beletettek apait, anyait. Igazi gőzös fűtőház, mert van vízdarú is. Szeretném megköszönni a figyelmeteket. A 2026-os év pozsonyi rendezvényéről jelentkeztem. Tartsatok velem, iratkozzatok fel a csatornára és nyomjatok lájkot. Sziasztok!